Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, malik tiang ngiring pelungguh sami senamian leq dialog kebudayaan saq teselenggaraan siq Majelis Adat Sasak bekerja sama dengan TVRI NTB leq program Berugaq. Nggih, leq pengiringan saq mangkin niki, coba diskusian atau baos salaq sopoq tema saq paling penting, nggih, saq paling strategis, adeqn te mulah memahami, nggih, berembe kebudayaan Sasak niki. Laguq langan aspek berembe care berpikir manusie ni. Tema jelo niki, tema saq pengiringan mangkin niki intelektual, intelektualitas Sasak, nggih. Intelektualitas Sasak. Tiang ngiring due dane tokoh, nggih, pemikir Sasak, nggih, langan Majelis Adat Sasak, dua pakar, saq pertame tiang ngiring leq pengiringan diskusi jelo niki, dane Miq Tuan Agus Faturahman, beliau selain seniman dan budayawan, ya, beliau sangat aktif menulis tentang kebudayaan Sasak. Mo, saq kedue, tiang ngiring Doktor Nuryadi, beliau niki cendekiawan Sasak, nggih, saq berkiprah leq dunia perguruan tinggi, nggih. Tema intelektualitas Sasak niki penting. Coba juluq tunas langan Pak Doktor Nuryadi, napi saq teparan intelektualitas niki? Tunas. Tuh. Oke. Matur tampiasih, Pak Doktor Lalu Ari Irawan, atas pertanyaan pelungguh. Sepengetahuan tiang, ampure, nunas ampure tiang. Nggih. Saq aran intelektualitas nike bau serioq tesermin leq arti saq, arti kata atau istilah leksikal leq kamus, dait bau tesermin secare, apa, pemanfaatan leq masyarakat atau pemahaman leq masyarakat secara umum saq dipake, saq tekadu, saq tebeng siq para ahli pemikir cendekiawan leq sebelumnya. Nah, leq dari segi arti kamus atau arti kata, intelektualitas niki kan bahase Barat sebenarnya, Miq Ari, kan bahase Barat yang kemudian tame leq istilah leq bahase Indonesia yang berbentuk kata benda, intelektualitas. Saq artian saq mule mun bahase jamaq-jamaqan, bahase Sasak nike jaq kepenteran, kecerdasan, ketahuan, penaon, tao temikir, care berembe care temikir saq solah, kurang lebih begitu. Kurang lebih artian secare jamaq-jamaq mun bahase Sasak kan. Kemudian saq jeneng dalem sekediq misal, misal taq pahami intelektualitas nike ya kecerdasan saq kadu pikiran saq rasional. Atau kecerdasan lebih istilah saq lebih ilmiah sekediq, kecerdasan kognitif mungkin lebih tepat. Intelektualitas niki ya kecerdasan kognitif. Nah, atau kecerdasan saq bersifat kognitif begitu. Sehingga intelektualitas nike cenderung lebih dekat dengan istilah di dalam bahasa kamus atau bahasa dunia nike intelijensia begitu. Intelijensia. Laguq sebenarnya menurut tiang pribadi, intelektualitas khusus untuk intelijensia, saya kira itu, tiang kira itu tidak sebatas itu gitu. Kalau lamun intelijensia doang, kan IQ doang dan cenderung mengarah. Sementara saq aran pribadi manusia, mentalitas manusia, sai-sai, ilin bini, baik dengan Sasak maupun dengan Jawa, dengan saq aran mentalitas nike, telu unsur saq membentuknya. Saq pertame IQ, saq kedue EQ. IQ itu intellectual quotient atau intelligence quotient. Kemudian emotional quotient, terus spiritual quotient. Saq menurut tiang, Saq intelektualitas nike secara pemahaman tiang pribadi, intelektualitas nike kan gabungan dari telu, tiga unsur nike. Ndeq enak, apa, masalah apa, kepemperan, IQ doang, laguq kan bergabung juga, apa, spiritual quotient, bergabung juga sekalian emotional quotient. Iya jari, iya sebab manusia saq teparan dewasa, manusia saq teparan penter, manusia saq teparan sosok dengan cara dengan Sasak niki ya, manusia saq taun seimbangkan saq telu nike. Terlebih saq nomor terakhir nike, spiritual quotient. Ciri khas dengan Sasak nike, mut jari dengan alim, mut jari dengan soleh, iya wah siq tebojaq siq irup leq dunia niki. Iya manusia saq paling sosok. Maraq niki pemahaman tiang. Jadi, kesimpulan pemahaman tiang niki adalah intelektualitas niki adalah gabungan potensi selapuq milik, selapuq saq temiliki siq manusia, manusia Sasak dalam berkiprah, berpikir, berabstraksi, memikirkan, berpikir cara tadi saq manusia saq beradab. Manusia saq beradab. Baik itu dalam bentuk misalnya cara pemikiran, atau sistem sosial, misalnya kemudian berkarya maraq Mami Agus, misal berkarya dengan menulis, berkarya dengan macam begitu. Itu adalah bentuk dari ungkapan wujud dari intelektualitas beliau. Saya kira niki, Mi Ari. Terima kasih. Terima kasih, Pak Doktor Nuryadi sampun buka wacana tentang napi intelektualitas. Tentu adopsi niki, kata-kata niki jok dalam bahasa Indonesia, harus temulai bau baos dalam bahasa Sasak. Mungkin niki, napi sih intelektualitas dalam pemahaman dengan Sasak. Tunas, Miq Tuan Agus, mungkin adeq saq sere pemirsa saq leq bale, saq leq gedeng saq nyerminan mangkin niki mungkin perlu tepandu untuk memahami napi niki intelektualitas dalam kacamata Sasak. Nggih. Tunas. Terima kasih, Pak Ari, Pak Nuryadi. Kalau kita bicara intelektualitas, ya, ampur, lamun di dalam masyarakat Sasak, ya, araq sopoq istilah saq wah telupaq siq batur niki. Nggih. Istilah saq pas lamun tiang iling-iling niki, ya, tekadu tipaq istilah intelektualitas niki. Istilah perdata. Perdata, nggih. Jadi, lamun tiang mengacu maraq base Doktor Nuryadi saq baruq, teh. Kesimpulan, dengan saq intelek niki, dengan saq tao jauq diriq, tao petukul diriq, dait tao ngerai. Nah, ie dengan intelektual. Araq sopoq ungkapan dengan laeq, teperinget siq toaq lokaq siq julu, teng. Indeng juluq baruq sugulan base. Nah, indeng juluq baruq sugulan base ni, ie wujudten dengan saq intelek. Nggih, nggih. Ndeq neaq langsung, lamun araqan langsung jawab. Ndeq nuah pikir juluq, ndeq nuah ya, samber, istilahan, analisis juluq ape saq yaqan sampeang berkaitan kance ape saq tebahas. Nah, niki ye pun peringatan dengan toaq laeq niki, indeng juluq baruq tesugulan base. Nggih. Lamun anu teh, intelektual baruq kan perdata. Perdata. Lamun menge kire-kire? Menge sifat individu niki je. Individu. Dengan, lamun perdata niki, lamun teaq rujuk tipaq basen Doktor Nuryadi saq baluq, ya. Araq IQ, EQ, SQ. SQ, iya. Nah, lamun leq dalem masyarakat Sasak niki araq siq teparan tatas. Niki soal IQ. Iya. pergine. Niki soal EQ atau cepet ngerai. Iya. EQ. Tao jauq di. Ya, tao jauq diri. Ya. EQ. Terus awas. Ya. SQ. Nah, lamun leq dalem kehidupan sejelo-jelo niki, baun tecingakin berembe ruen dengan siq mule tulen pergine atau intelek. Saq pertame, bedoen ciri maraq atur ke saq baruq, ngindeng juluq baruq nsugul base. Iya, iya. Saq kedue, napi saq tetakenan, tetakonan, tetekutuanan niki taun doang jawab. Iya, iya. Ndeqn sekedar penter, laguq mule cerdas. Iya, iya. Nggih, mule cerdas. Becak. Ape saq teketuan, taun doang jawab. Dan jitu, ya. Jitu. Jitu. Jawabannya sengaq mule ngindeng juluq, baruq nsugulan base. Saq ketelu, napi saq tebaos, napi saq tekodalan isiq dengan saq mule pergine niki, perdate niki, nggih, mule patut yaq teturut. Oh, patut. Ndeqn araq yaq salaq. Patut yaq teturut. Tesaduq, nggih. Tesaduq, patut. Ya. Saq keempat, napi saq tekodalan isiq dengan saq perdate niki, mule ie sin karyean. Nah, iya. Jari lamun uwah araq kodal pengandike atau base, berarti araq pengalaman dalam, iya, iya, soal niki. Ndeq naq eaq engkah, ndeq naq menuni. Badeq-badeq, ya. Badeq-badeq araq kesosoq. Laguq ndeq maraq niki. Mule ie mun karye. Nah, saq terakhir, mule dengan saq intelek niki wah sampe tingkat awas sebenarnya. Awas, nggih. Nggih. Jari mule apa istilah, iya, iya, bedoe lamun care Sasak, ie bedoe ilmu wah. Ndeq naq sekedar pengetahuan, mule araq ilmu. Mun bahasa anu, jaq. Ilmu dalem. Ilmu dalem. Araq mule ilmu dengan awas. Jari ndeq napi aran, ya, sembarang, ya, kodalan base pengandike, lamun dengan saq mule perdate. Nah, secara umum ciri dengan perdate saq maraq baruq niki, leq dalam istilah Sasak araq telu. Nggih. Terminologi saq mun kadu, telu istilah mun kadu. Saq pertame, gune. Gune. Ya. Gune arti mule tekadu isiq dengan. Lamun dengan intelek niki bedoe, nggih, kecerdasan maraq pengandike Dane Doktor Nuryadi saq baruq mule memiliki apa aran, manfaat. Kelengkapan kemampuan, ya, IQ, EQ, SQ niki. Jadi gune. Saq kedue, gine. Ya, jadi lamun wah mule bedoe sopoq penaoq, pantangan yaq ndeq gaweq. Jari gine, ahli dalam semua hal. Ande naq perajah seni, wah ahli, wah jari seniman. Ande naq berajah bahase, ahli soal bahase. Ye, gine. Nah. Ha, gune, gine, saq ketelu, game. Game, ya. Jari saq game niki saq kanggo. Embe saq kanggo doang. Iya. Ie mun gaweq. Lamun ndeq game base njeq, ndeqn kanggo, ndeq naq gaweq. Iya, iya. Nah, niki ciri-ciri intelektualitas leq dalem masyarakat Sasak niki. Iya, iya. Menarik gati niki saq sampun tekodal baruq pengiringan saq mangkin niki, Doktor Nuryadi, miaq Tuan Agus Faturrahman sampun ican tiang pelungguh sami modal adeq bau pahami napi saq teparan intelektualitas dalam konsep kebudayaan masyarakat Sasak. Laguq istirahat semendaq, nggih, araq saq jaq liwat, nggih. Daweg juluq, pengiringan diskusi mangkin niki at lanjutan nggih, bahas tentang napi saq teparan intelektualitas leq kebudayaan Sasak niki nggih. Lamun saq baruq sampun tesampeang tentang berembe care ente memahami konsep intelektualitas dalam kerangka Sasak, coba mangkin ngiring sermin nggih, baos berembe rue intelektualitas dalam praktik kebudayaan niki. Nggih, pertame tiang coba tunas kediq langan Pak Doktor Nuryadi, berembe hubungan intelektualitas dan kebudayaan dalam konsep Sasak hari niki, interaksi maupun napi care tebau paran nggih, sambil wujud-wujud intelektualitas dalam keseharian masyarakat Sasak. Tunas. Nggih. Matur tampi asih, Mbe Ari. Jari saq aran intelektualitas nike menurut tiang pribadi sangat erat sekali dengan dait budaya atau adat budaya, terutama budaya Sasak. Dikene menike karena intelektualitas nike sebagai inti dari budaya nike. Kalau kita bersepakat misalnya bahwa intelektualitas nike adalah gabungan dari IQ, SQ, dan EQ, saq maraq pebaosan saq julu, berarti ie cirian manusie saq beradab nike adalah karena berintelektual. Lamun ndeq berintelektual, jaq ndeqn teparan aran manusie saq beradab, atau paling tidak, paling serendah-rendah beradab laguq beradab tingkat rendah. Maraq nike atur. Jarin, intelektualitas nike adalah keseimbangan dari gabungan dari tiga hal itu. Jarin, lamun saq bedoe kon diriq, kon mentalitas seorang manusie Sasak, saq intelektualitas saq mule pergine, bergune dan begame maraq basen mamiq saq baruq, berarti ie ciri manusie saq beradab. Ape fungsin budaye? Budaye nike adalah ie mule kelambien, ie mule wujud, ie mule sebab ten manusie saq aran manusie papan nike beradab, teparan beradab. Lamun edaq budaye, ndeq teparan beradab. Nggih, nggih, nggih. Nike, makhluk-makhluk saq lain edaq budaye, ndeqn bedoe budaye, maka tidak dianggap beradab. Begitu. Jadi budaya ada araq gara-gara manusia saq mule bedoe akal, saq mule bedoe akal nurani, saq bedoe, apa, ndeq naq naluri doang begitu. Jadi atas dasar nike, singkat cerita tiang matur bahwa hubungan intelektualitas dait budaya nike sangat erat, merupakan cirian, merupakan intian, merupakan kelambian manusia saq adeq saq teparan aran beradab. Iya, iya. Ya, awinan saq perlu merajah beguru, baik berguru masalah agama, masalah umum, bahkan kita tiang pelungguh sekolah STK sampai sekolah tinggi niki apa tujuan? Ndeq sekedar tepenter doang secara otak, secara akal doang, penter secara hati nurani, penter ngerai, penter jadi manusia, naon diri sebagai manusia. Maraq nike atur ke tiang. Jadi kurang lebih nike hubungan menurut tiang. Ampun. Terima kasih. Terima kasih nggih. Jarin, ciri manusia saq intelek nike adalah adab nggih. Niki tiang bait kata kunci langan Pak Doktor Nuryadi baruq niki. Mau selanjut tiang tunas langan Miq Tuan Agus tentang tentun ekspresi atau penanda-penanda saq bau teserminan leq dalam bentuk ekspresi khas kebudayaan Sasak niki pasti lueq nggih. Entah dalam bentuk benda maupun saq ndeq nape benda, misal maraq bentuk keyakinan, kemudian seloka-seloka atau napi. Tunas juluq Miq Tuan Agus niki. Inggih. Maraq niki, maraq basen Pak Doktor Nuryadi, intelektual niki ie jari inti kebudayaan. Ya. Ndeqn mungkin dengan bongoh ya tao bangun kebudayaan. Bangun kebudayaan niki. Ya. Jadi bongoh dalam hal niki ndeqn semata-mata ya Ndeq uwah sekolah. Laguq niniq kakiq saq julu, toaq lokaq siq julu, ndeq naraq uwah sekolah niki. Laguq luar biase kepenter. Nggih, nggih. Napi dasar penter? Niki saq pertame, mun balaq emosi lampaq bejulu. Nggih, nggih. Jari, dendeq, dendeq, mun balaq julu, ande neq gedek, dendeq, dendeq. Ande neq mele sesuatu saq ndeq bergune, dendeq, mun balaq julu emosi. Nah, laguq mun pikir julu temah muri. Nah, ie ampun araq istilah, ade saq pikir temah muri. Ape tedait lamun tuah gaweq sopoq pegawean. Ade tendeq temah duke, ade tendeq temah sengsare, ade tendeq temah sakit. Temah duke artin tesiliq. Temah sengsare, ya, artin siksaq diriq. Nggih. Ya. Temah niste artin ndeq terunguq isiq dengan. Niki ie jari benteng, ya ampun. Mikir julu, indeng julu, baru sugul base. Belo-belo. Ah, belo-belo temikir. Saq kedue, niki senantiasa care laeq niki adep julu. Jari, ape juaq kepentingan adit adep tejulu, ye lit sampeang napi saq kebutuhan. Adep lebih lebih utama dari apa keinginan. Ini bentuk-bentuk dari, iya, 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 atau wujud-wujud intelektualitas leq dalam masyarakat sampai mangkin masih araq nih, gitu. Ciri kebudayaan, ya, tinggi. Ciri kebudayaan niki. Nah, selanjutnya niki, jari ungkapan-ungkapan muncul kemudian, nggih. Iya. Jari lamun care laeq dengan bebaos niki simbol doang kadu. Ndeq naraq saq secare langsung deh, simbol doang. Adin saq napi maksud niki ampun kadu simbol. Adit ndeq terjebak isiq emosional, laun tersinggung lamun naq secara langsung. Saq kedue, terhindar dari hal-hal ya saq bersifat pragmatis niki. Lamun kadu seloke atau apa, simbol-simbol ngeraos, ndeq terjebak pada hal-hal saq bersifat materi pragmatis. Niki ciri, dan ini lahir eleq sikap intelektual. Jadi, apa, komponen pembentuk, pembentuk intelektual saq oneq deh, kecerdasan, apa istilahnya, intelektual, apa namanya, kecerdasan kognitif, kecerdasan emosi, kecerdasan spiritual lengkap niki, baru dia bisa bersikap seperti itu. Ah, berat, lamun contoh leq pewayangan niki araqan kira-kira? Leq dalam pewayangan niki simbol sebenarnya. Simbol, ya? Nggih. Simbol. Jari lamun teaq napi aran Raden Wong Menak niki eaq gedek, ndeq nie langsung gedek. Oh, araq, laguq araq saq mule tugas bagian gedek, nggih, nggih kan? Ye aran Umar Madi. Nggih. Lamun saq Raden Wong Menak niki eaq jeneng apa, keras, ndeq nie langsung keras, laguq araq saq ngipi bagian keras. Nah, ini sebenarnya simbol, nggih, nggih, si araq leq dalem diriq teniki. Sopoq manusie pasti bedoe komponen-komponen emosi, komponen intelektual, ya, komponen rasa, dait komponen keseimbangan. Berarti kita tajah, nggih, leq dalem pewayangan niki karakter manusie, nggih. Nggih, inilah model transformasi, ya. Media transformasi si tekadu, apa namanya, mendidik. Jadi lembaga pendidikan sebenarnya. Nggih, nggih. Selain itu juga araq malik ungkapan-ungkapan. Ungkapan-ungkapan tradisi ini luar biasa. Lueq leq dengan Sasak, lamun bandingan kance semeton jari nde saq lain, ninde leq bangse lain, ndeq nap leq laloq maraq dengan Sasak. Mulai leq saq paling sepele umpame bau jari ungkapan, maraq jaum turut benang, mbe lain jaum, ie lain benang. Pemimpin. Ya, penuntun. Nah. Lamun kurang-kurang cerdas, kurang-kurang kemampuan intelek, kan ndin mungkin tau pinaq simbol. Nggih. Ya. Terus adit tau jauq aiq. Betul. Ya. Ya, ini di samping lahir atau muncul leq kemampuan perdata, niki pasti dia memang menunjukkan sikap perdata. Jadi lahir dari sikap perdata, menunjukkan sikap perdata. Tau jauq aiq, adit ndeq saq panas, adit ndeq apa aran, apa namanya, membangun emosi dan seterusnya niki deh. Nah, lueq malik deh niki, piaranan ungkapan-ungkapan tradisional. Kontemplasi pasti. Ya, itu pasti hasil kontemplasi. Hasil kontemplasi sekaligus imajinasi. Imajinasi, ya. Ya. Nggih, terima kasih niki, mulai tetame sere anget nggih bahasan niki tentang berembe saq tanduk dan yakinan bahwa saq aran kebudayaan Sasak niki adalah hasil kecerdasan manusia-manusia Sasak. Jadi patut bangga, bersyukur nggih, telahiran jadi bagian dalam masyarakat Sasak niki. Saq tadiqan tesi leluhur niki adalah bukti kecerdasan saq terwarisi langan generasi ke generasi. Nggih, commercial break semendaq niki base anu Inggris niki. Daweg dulu. Nggih, lanjutan malik pembahasan tentang intelektualitas dalam kebudayaan Sasak. Baruq sendeqman break niki sampun tersinggung tentang napi sih arti menjadi intelektual di dalam masyarakat Sasak. Ternyata lebih penting adep daripada napi saq araq pekayunan, nggih. Lamun te bedoe urusan napi, adep lebih utama. Niki tiang tangkep langan diskusi saq bejuruan sesi sendeqman niki. Kemudian saq mangkin mungkin akan menarik karena kecerdasan niki tentu molah bojaq dalam bentuk tulisan-tulisan, nggih. Pak Doktor Nuryadi niki kan pengkaji sastra. Tunas juluq napi peran sastra lamun te coba telusuri intelektualitas Sasak melalui karya-karya sastra. Tunas. Tampi asih, Mi Ari. Sendeqman kejawab pertanyaan pelungguh, mundur sekediq doang. Iya. Anu, apa aran, menjelaskan turunan dari intelektualitas nike dalam kaitanan dengan dait budaya. Iya, iya. Nah, saq aran budaya nike, jarian intelektualitas nike intian kemudian teturun sekediq jari budaya, jari kelambi, teturun sekediq araq telu wujud budaya nike saq merupakan hasil dan intelektualitas nike saq dalam bentuk budaya. Pun dalam cara teori saq mangkin niki, teori ahli antropologi misalnya, para antropolog misalnya nike bebahasa araq telu macam wujud budaya saq merupakan hasil dari intelektualitas nike. Saq pertame, araq saq aran budaya bewujud ideasional, istilah bentuk gagasan, tataran ide, nggih. Tataran ide. Saq kedue, wujud budaya dalam bentuk perilaku. Ya. Kemudian saq keteluan berwujud budaya dalam bentuk fisik atau sesuatu saq berbentuk benda. Benda, ya. Begitu. Nah, intelektualitas berbentuk budaya saq berwujud ideasional atau gagasan nike kun bangsa Sasak lueq gati. Ya. Lueq gati tulen-tulen dengan Sasak cerdas. Anu, papuq baluq, leluhur tiang pelungguh nike cerdas gati misalnya. Salah sekeq misalnya. Maraq basen mamiq bara saq baruq, saq segmen saq sebelum. Ya. Simbol-simbol. Simbol-simbol nike adalah bukti pemikiran, kecerdasan. Buktian ide-ide saq beleq, saq dibalik, kemurian, di belakang simbol nike araq nilai. Araq nilai saq tesampeang leq masyarakat, untuk mengajarkan masyarakat tadi saq berembe ketan tejari manusia beradab begitu. Manusia beradab. Gitu. Saq kedue, saq paling nyate maraq saq napi saq meq ari fokuskan selama ini adalah tentang pemikiran ngan Ruwut, misal Bintang Ruwut. Mulen penter dengan Sasak. Tahun baca perjalanan mangsa zaman, fenomena melalui perjalanan bintang. Saq lain dengan bangsa-bangsa saq lain. Itu secara ide. Secara perilaku niki. Adat istiadat niki adalah merupakan wujud dari intelektualitas. Iya, taun jaq diri. Ada berembe ketan saq ada saq sosok. Sosok. Ada saq pade adil bermasyarakat, ada saq ndeq, apa aran, ndeq apa, ndeq masalah, konflik, konflik. Niki. Karena adat niki. Adat niki adalah sistem perilaku saq telang begaang oleh masyarakat kita yang disetujukan secara konsensus, kesepakatan bersama. Ndeq tetulis laguq sadu tetan ni. Wah, tetulis laguq tegaweq. Tegaweq niki. Iya, saq penting. Nah, saq ketelu wujud budaya hasil intelektualitas Sasak niki dalam bentuk fisik. Maraq jawaban pertanyaan pelungguh niki, sastra. Karya sastra niki adalah merupakan bentuk wujud hasil intelektual Sasak melalui bentuk budaya dengan Sasak misalnya. Elit kecik tetajah. Elit kecik tetajah berembe ketan tebelate. Belate itu kan artinya nyanyi. Misal, "Kolo-kolo kali kopang," misalnya seperti itu. "Cupring ket-ket, kebue nyontlok." Itu kan late, bahasa Sasak. Late itu adalah merupakan hasil dari cara menghibur dengan toaq. Laguq ie ditanamkan berembe ketan tunah bahasa Sasak sebagai bahasa tite, taun tebace berembe keadaan. Sekaligus seneng sebagai hiburan, sebagai anak kecil, sebagai anak kecil zaman laeq. Karena laeq kan ndeq naraq HP misalnya. Itu YouTube. Oke, saq dalam bentuk cerita misalnya waran, pewaran kelueqin. Cerita Temelak Mangan, cerita Dewi Renggan, apa kan cerita Tegodek-godek, Tetuntel-tuntel, misalnya cerita Putri Mandalika, itu waran sebenarnya, pewaran, Balang Kesimbar misalnya. Iya, merupakan hasil pemikiran dengan Sasak, papuq baluq leluhur tiang pelungguh, saq penter beng berembe menanamkan nilai, ujung-ujungnya menanamkan nilai, karakter. Karakter saq berembe sosok teparan, adeq saq jadi manusia Sasak, adeq saq identitas niki. Lain lagi semisal maraq mamiq sangat gelut punya apa, fokus dalam cerita-cerita Takepan begitu. Beliau sangat paham sekali dan beliau profesornya Takepan di Sasak begitu. Beliau sangat paham tentang apa simbol makna cerita Dewi Rengganis, apa simbol hubungan percintaan Raden Repat Maja dan Dewi Rengganis. Ambu wendon saq aran Dewi Rengganis niki tetambuq siq Repat Maja maraq ambu itu, apa di balik itu? Itu adalah merupakan hasil karya sastra tingkat tinggi dengan Sasak. Saq tepengadiq-adiq siq dengan toaq leluhur tiang pelungguh sampai sekarang. Sayangnya sampai sekarang generasi-generasi tiang ke bawah atau yang lebih muda lagi tidak memiliki kecintaan dan bedoe rasa bangga ke hasil karya. Sayang sekali. Terima kasih. Nggih, nggih. Niki sampun pada pahami nggih, bahwa kecerdasan, ya begelanyat niki bukti kecerdasan niki saking lueq. Laguq tunas juluq penelusuran dalam bentuk konsep-konsep saq bau teselametan nggih, dalam kehidupan sehari-hari saq mangkin niki. Tunas meto. Inggih. Jari hasanah atau warisan keperdata, keperginean, keguna, kegamen niniq kakiq toaq lokaq sejulu luar biasa. Ndeq tuat tiang bayangan nyeket saq masih kodeq-kodeq laeq, tetejaq terlalu bejambeq, umpama. Bejambeq niki tradisi, ete bukaq jebak, et bukaq gawah, et bukaq Napi juaq saq yaq tebukaq temulaiang isiq bejambeq. Nah, kemudian waktu saq tao sekolah inden tao mace, ternyata napi saq tekariang isiq niniq kakiq te saq julu niki luar biase. Berangkat eleq sopoq, lamun istilah antropologi niki, Pak Doktor, alam pikiran. Nah, niki seluruh aktivitas, produk, sopoq bangse niki mesti sugul eleq alam pikiran. Ini bentuk kecerdasan awal. Ie model intelektualitas awal masyarakat Sasak niki dengan konsep idup sopoq. Idup sopoq, ya. Ya. Idup sopoq niki ndeq naraq biden hidup manusie, hidup jin, hidup malaikat, hidup batu, kaju, aiq, tanaq, umpame. Pade doang, ya. Pade doang, sengaq sumber sopoq. Jari lamun sekeq sumber pasti besemeton. Nah, ni besemeton te kance batu, besemeton te kance bulan, besemeton te kance langit. Sopoq eleq, ya. Sopoq eleq semeton. Lamun istilah kosmologi, sesama pengkosmos istilah. Jadi semeton ternyata luar biasa. Sesama penghuni jagat. Ya, sesama penghuni jagat niki bersaudara. Ini intelektualitas tinggi untuk bisa menemukan hal itu. Iya, ampun harus tengeraos. Oh, iya, pon anu, nah, betabeq, ngeraos, nggih. Sengaq ndeq mungkin ndeq ngeraos kance semeton, laguq keadaan nani lueq. Ndeq bekewaq kance semeton, apalagi ndeq bekewaq kance batu kaju itu. Ya, jadi harus lawan ngeraos. Nah, ni lamun care laeq, Pak Nuryadi, lamun kiai yaq gorok kaoq, lalu kun julun baren kaoq niki, terus ketok lawang. Ketok lawang, ya, lantuk istilah. Tok, tok telu kali, terus ilin ngeraos, ane, sai saq ride, sai saq siap, sai saq ikhlas, yaq tekorban untuk manusie. Dateng, dateng sendiri kerbau itu, kaoqne dateng langsung, ndeq perlu tali, ndeq perlu sekoq, nurut tesekoq siq benang doang, gorok. Ndak akan bergerak. Iya, tan. Ini kerja intelektualitas, jangan pakai magic, ya. Jangan dibayangkan ini, apa namanya, kepercayaan, kepercayaan hal yang maraq saq bahasa baruq nike kan leq Jepang mulai, misal, leq peternakan, setelan musik saq solah-solah, aden hasil hasilnya bagus, nah, kan? Ternyata masyarakat Sasak wah, saq gawe dengan Sasak. Nah, ini kemudian melahirkan satu sikap saq teparan aran selapuq pegawean araq waktu tegawe, araq taoq tegawe. Jadi ndeq kanggo gawe sopoq pegawean sembarang taoq, sembarang waktu. Iya. Jadi setiap pegawean harus araq waktu. Nah, niki kemudian itu yang kelihatannya melahirkan kearifan yang, apa istilahnya, yang turun dari, apa namanya, kesadaran tentang keberadaan waktu, ya, dengan bintang Rowot. Mungkin sudah diperingati kayaknya. Leq sesi terakhir tunas bareh bentuk kecerdasan saq bau, niki luar biasa kebanggaan bagi masyarakat Sasak, ya. Kebudayaan Sasak niki sekeq langan sekediq gati kebudayaan saq bau ngadeqan sistem kesadaran waktu dan ruang, nggih, dalam bentuk kecerdasan membaca langit dan membaca bumi, nggih. Leq sesi berikut, nggih, mangkin harus istirahat dulu. Kembali leq pengiringan saq mangkin niki dialog kebudayaan bersama Majelis Adat Sasak, nggih. Laguq aran terbatas waktu, nggih, tiang langsung tunas jok ni Tuan Agus. Kesimpulan saq bau tejari kaluq-aluq te niki setelah te sami-sami pirengan nggih, simaq diskusi Doktor Nuryadi dait Tuan Agus studio TVRI leq program Beruga niki. Tunas padet dakan saq konteq laguq adeq naraq at pikir leq jari sangut leq bale. Tunas minta. Inggih. Ampure, nggih, Pak Nuryadi, nggih. Jadi, si teparan aran sikap intelektualitas dalam istilah Sasak niki teparan aran perdata. Ya. Perdata niki araq telu karakter pendukung. Saq pertame gina, saq kedue guna, saq ketelu gama. Gama. Secara pribadi niki muncul tipaq dengan-dengan siq mule bedoe kemampuan. Laguq secara kultural, nggih, masyarakat niki seluruhnya adalah produk dari keperdataan niniq kakiq te saq laeq. Nggih. Jadi, lamun araq mangkin kanak Sasak saq kurang perdata, ndeqn taoq base, lueq kemeleq, kurang ngerai, nah, niki jeq pasti didikan rorong niki, ya. Didikan rorong. Rorong, ndeq tedidik isiq dengan toaq masyarakat Sasak secara utuh. Nggih, nggih. Nah, dengan saq bedoe sikap perdata niki, kuncinya, ndeq neaq gaweq sopoq pegawean lamun ndeq ahli. Ie aran dengan perdata. Oh. Jadi, lamun mangkin lueq batur saq jadi pengamat segala niki, ya, ndeq nie ahli laguq milin maju doang. Ndeq nie sikap intelektual niki, ya. Ya, soal intelektual niki mengakui kemampuan dirinya niki sikap intelektual niki, ya. Nah, saq terakhir ya atur kemangkin niki adalah dengan saq bedoe kemampuan intelektual niki pasti beradab. Ya. Lamun kurang adab kanggon, ampure niki jari doktor, laguq ndeqman jari doktor dengan intelek niki. Lamun kurang adab, jari ndeqn bau, ya, sekolahan niki belo-belo sekolahan, jaoq-jaoq lain sekolah, laguq sedaq adab, ya, ndeqman bau jari dengan intelek niki. Nggih. Nggih. Sampun niki ya atur untuk pemungkas, ya. Nggih. Terima kasih, pertama tiang terima kasih Pak Doktor Nuryadi sampun rauh, Tuan Agus, nggih, dalam pengiringan diskusi dialog kebudayaan Majelis Adat Sasak kerjasama dari TVRI Stasiun NTB, nggih. Tema pada sesi berikut, coba diskusian tema-tema saq lebih hangat balik, nggih, tentang perempuan Sasak dan kehidupan sehari-hari. Nggih, tiang Ari, nggih, tunas pamit. Terima kasih atas perhatian pelungguh sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah.